adlaw kay galaan ko, may adlaw mga kasugusog. Sayod kita nga usa sa mga problema sa atong garden mao ang mga insect. So karon atong buhaton ang usa ka organikong pamaagi sa pagsumpo sa mga insect. Mao kini ang gitawag og insect trap. Unsa man ang mga gamiton sa pagbuhat ng insect trap? Una, empty bottle. Ikaduha, kining atong ribbon nga yellow. Yellow ribbon, kung ang yellow, mas attractive kani sa mga gagmay insect. And then, sunod, ang soldering iron. Kaning atong empty bottle, ato kani siyang lungagan. Gamit ang soldering iron, kaya anhi man dinhi sa mga lungag mo sunod ang mga gagmay insect. Pagkahuman na paglungag, ato kani siya, ikan o yellow nga ribbon. Mauna kini ang atong insect trap. Aron mas epektibo ang paggamit niini, magbuhat kita o gitawag og insect pest attractant. Kakana siya mao ang mudani sa mga insekto aron moduol siya sa atong pest trap. Unsa man ang mga gamiton sa pagbuhat sa atong insect attractant? Okay. Una, naandi kay bowl aron atong tangan sa ato ang mga ingredients. Okay. Magbutang kita og 1/3 cup sa brown sugar. Atong isunod ang 1 cup nga suka sa lubi. Ato kani siyang tunawon hangtod nga matunaw ug maayo or ma-dissolve ang brown sugar. Okay, na-dissolve na ang atong brown sugar. Atong ipuno, puputang ang atong dishwashing liquid. Gamay lang ang atong dishwashing liquid. Okay, mao na ni ang atong tawag insect pest. Karon, ato na ni siya ibutang sa atong strap. Ato na siyang isulod diri sa atong tawag strap. Itong galitan ko. Mauna ni siya ang atong insect pest trap. Mauna ni siya atong ibutang adto sa atong mga tanom. Aron nga masumpo ang atong problema sa mga gagmay insekto. Mauna kini ang atong mga insect trap. Ato na kini ibutang adto sa atong garden. Kung isulod sa basket. Tana, adto na ta. Ato kini ibutang ang atong pest trap dinhi ilawom sa atong palya. Aron ang mga gagmay, mga insects nga moari sa bunga sa atong palya, ari sila ma-attract na rin sa atong trap o musulod sila diri sa atong tawag og insect trap.
ato nang nabutangan og mga pest trap ang atong garden. O bang hinaot ako, nga unta mas mudaghan pa ang ani sa atong garden, aron daghan ang mga kabataan nga makabenepisyo sa mga bunga sa atong mga tanom. Maayong adlaw ug daghang salamat.